papel. Mi bon amigunan di mi bida, mi guitara, mi pen ku mi papel. Bon boluntat ku no sa falta, ta testigu di mi ser. Mi pensamentu ku ta krea, lokual ku mi konsenshi revel'é. Ku mi ta aki pa mi fortuna, lo miho ku tin den mi. Tuma mi kurason na bo servishi i antoho, duna bo mes e gusto i satura bo mas. Sinti e kalor di sentimentu i planta seka otro e bon ehempelnan. Mi bon amigunan sa bandona mi, nan ta mi instrumento diario di trabou. Nan forsa ku beyesa ta mi sabiduria, mi ta kompartí mi mundu ku abo i ku nan. Tuma mi kurason na bo servishi i antoho, duna bo mes e gusto i satura bo mas. Sinti e kalor di sentimento i planta seka otro e bon ehempelnan. Mi bon amigunan sa bandona mi, nan ta mi instrumento diario di trabou. Nan forsa ku beyesa ta mi sabiduria, mi ta kompartí mi mundu ku abo i ku nan. Chihuahua, tibera, amigu, chihuahua, tiguera, amigu, chihuahua, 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 tiguera, sí, chihuahua, tiguera, amigu, chihuahua, tiguera, chihuahua, chihuahua, ta mi amigunan, ta mi amigunan, ta mi amigunan, ta mi Mi guitara, mi pen ku mi papel, mi flauta, mi mandolin ku mi kuarta, mi kontrabajo ku mi guitara i mi koro semper ta kanta. Ta mi amigunan, e panadero, e drechado di auto, e kobado di piki, e montanero, e ta mi amigunan, ta mi amigunan, ta mi amigunan. Bon dia, bon dia. Ta spera no, nos ta pega sin misericordia. Nos ta pega sin nos misericordia. Bon haci ta traha. Bon dia, bon dia. Nos ta encontrando cu un problema bastante grandi di flow na UTS na Kòrsou. Un servicio pesimo, no tin nada mas cu nos por bisa tocante dje servicio ei. Awe nos a perde naturalmente conexion pasobra awor cu nos ta logra drenta den comunicacion aki nos nos invitado no ta no ta logra konektá ku e sistema. Nos ta mira ku nos hendenan si ta huntu ku nos kinan. Nos e promo di saka lo máksimo for di esaki. Awe mi ta keda para para ketu ariba e echo ku un kantidat di hende, abo tambe, ta subi riba Facebook i bo ta haña ta importante pa bo pone ariba sierto momento bo remarkenan ariba kosnan ku no ta kana ku no ta kanando bon. Anto, den kuadro ei nos tur tin un inkietut, un inkietut ku ta pone ku nos no ta keda ketu, al kontrario, nos ta haña ku nos tin di bai buska palabra pa nos por a lo ménos pone nos pensamentunan kla pa nos komprendé ke ta pasando ku nos pais. E deskuido masha grandi mes aki ku nos a mira ta tuma lugá ariba nos pais. Anto, M'a traha un par di graphics ku lo mi ta kere hasié ku Idosten. Idosten ta un amigu di skol di nos bai Maria Inmaculata Lyceum huntu. Ami ta esun ku ta den deporte hopi. E tambe ta bon deportista, bati bala masha duru mes, pero e ta den gusta skibi, gusta tambe sali den interes di papiamentu, skibi poesia, pero nos a mira den laster tempunan akinan e tambe el bin konsentrá un análisis, un refleho krítiko ariba loke ta bai bon òf loke no ta bayendo bon den nos komunidat. Anto awe mi ta kere para para ketu riba e skema akinan. Nos ta mira di un banda konstrukshon di nashon ta usa plaka di pueblo efektivamente pa logra kos pa pueblo. Di aya banda e destrukshon di nashon ta malgastá plaka di pueblo i ta bisa bo konstantemente ku nan por hasi nada pa pueblo, nan a gasta tur e plaka, no tin plaka pa kosnan ku pueblo tin Derecho riba dje. Pero bon, ta fabor. Derecho riba dje. Di un banda, den konstrukshon di nashon, bo ta sali fo'i bo bo hendenan, bo bienestar sosial. Den esun di destrukshon di nashon nan sali pa otro interesnan. Esnan ku a finansiá partido polítiko, esnan ku ta amigunan ku mester haña yen trabou sumamente kostoso na gobièrnu pa trankilisá esnan ku a kampañá. Kampañá ta nifiká Bai seka bo bai bisa bo vota pa nan, pa nan hasi kos na interes di pueblo, pero nan nan gaña, nan bisa bo ku ta schijnbeweging nan ta hasi, anto yori awe nos tin di paga bon tinu ki dos skemanan ku mi ta poniendo akinan. Den bienestar sosial tin vivienda, no tin lista di espera, awe nos ta mira vivienda ku lista largu di espera i falta di e boluntat pa krea sea ta oportunidatnan pa hende por biba dignamente den nan mes propiedat. Nos mira kamindanan sin buraku, esei ta den un konstrukshon di nashon. Anto nos ta mirando kaminda yen buraku, anto e kurashi pa sali bisa paga bo belasting ku nos no ta bai usa pa drecha e burakunan, pasobra nos ta bai usa pa nos otro weganan, pasobra ta dos luna sobra, a no ser ku mañan E stekker ta sali kompletamente afó, pasobra nos tin kamindanan yen di buraku. Anto mind bo, ora bo tin kamindanan yen di buraku, no mind bo ku bo ta paga gobièrnu belasting pa bo kore den un karetera drechi komo taksista, komo empresario, komo mama ku tata ku yu ku ta bai hasi deporte òf tin bai yu skolnan. Anto adishonal gobièrnu ta bisa bo Ku e tin un palu mas pa bo. Podisé pa e promové e negoshinan riba e isla, e ta bai dal bo e palu mas grandi pasobra fuera ku podisé bo no por paga e nummerplaat den un tiru, bo ta skohe pa pag'é den dos tiru. Ora bo pasa den buraki ku bo kibra bo shock absorber, bo roll bearing òf kualkier otro kos, bo tire, bo tin di bai saka lihé. Bo tin di bay saca sèn di e pa bo hacié mes ora cu ta sigur un gasto adicional cu lo por a pone bo paga henter e belasting e nanan den un aña. Awor bo tin bay saca e adicional. Kier dicir di e hecho cu nan no ta haci loke nan tin di haci pasobra ta nan obligacion. Ayera nos a mira ta nan obligacion den nos staatsregeling, areglo di estado. pa kumpli ku esei, nan ta kousa nos ainda mas gastu. Anto tin e kara pa destiná e plaka den áreanan ku no ta di prioridat mayor. Ban sigui ku e lista. Tereno disponibel pa yu di tera. No sabi ku no tin tereno disponibel. No ku no tin tereno, no kier duna yu di tera tereno. Ta buska joint, ye-ye-ye, joint PPP, private joint private partnership, public partnership. Kese di gobierno ta bai huntu ku un amigu ku ta den e asuntu di tereno nan ku ta bai traha kas, bende ku finalmente abo lo no por paga pa bo yega na dje pasobra un ta e ta basa riba un maneho di gobièrnu ku ta garantisá ku tur nos hendenan ta baha for dje lista ei den un periodo di tempu realisabel. Kreando oportunidat pa tur. Nos ta mira no ta krea oportunidat pa tur. Ta kreando oportunidat pa e turista, ta kreando oportunidat pa amigunan, ta kreando oportunidat pa esnan ku nan ta gusta. Limpiesa, bon reglá, esei ta ora bo ta konstruí nashon. Nos ta mira limpiesa defisiente, ata mi ku koi sushi para aifonan, no? Ku ya ta awe ta djarason, djaluna nan mester a pasa, djarason nan no pasa. Ta esei bo ta haña, manera señor Humphrey Davelaar a bisa, un plaga di muskita. Stabilidat di suministro di koriente, ora bo ta destruí bo nashon, bo tin blackout konstante, loke ta nos kaso. I ainda un sa kafó kiko ta e problema. I tin miyones kabai den esaki. I e área di limpiesa, e área di suministro di koriente, suministro alternativo, ta un klik a kue gar'é. Un klik a kue gar'é. Anto nan a gar'é di tal manera ku si tin otro oportunidatnan nan no ta lag'é dentro te ora nan mes logra monopolisá esei drentando den e tipo di negoshi einan. Demokrasia bibu sin rubber stamp. Anto nos ta mira nos tin un demokratura ku rubber stamp, ke desir di gobierno ta disidí ke ta bai hasi sin konsultá pueblo, no na interes di pueblo, anto esnan ku ta den e partido politikonan ta mester bisa si, nan ta vota si, pro, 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 pro. Anto un par di nan kore limpi bai awor akinan pasobra nan di tempunan diferente ta eksigí kosnan diferente. No? Anto nan ke pa abo kere ku tur e kuater añanan kasi, kuater aña kita dos luna, ku nan a vota pro, pro, pro kontra di bo, ku abo tin nan riba nan lista pa duna nan un viktoria abrumador benidero. Hendenan ku mi ta apresiá, no, ku a habri boka grandi, hóbennan, mester bui nan! Mester bui nan! Anto vota kontra di investigashon di Banko Sentral i den esun di Giro. Danki Dios hulandesnan ta drenta i bai wak i sigui e trayekto einan pa wak ta komin tantu ta ken ta ta e e komisariado einan eks politikonan eks mandatarionan ta tin eks sindikalistanan den kuantu komisariado mas nan ta. Anto ki bon nan a hasi? Kuantu nan a gana? Ta tin partimentu di bonus? Ken haña partimentu di bonus? Nan ta haña kastigu òf ta duna nan komo rekompensa? Otro funshon klave kaminda e kueba di esnan ku ta monopolisá tur loke di elektrisidat ta hinka nan ei dentro awe nan ta bira bosero? Mi sa, mi ta puntra. Mas sigui wak nos lista. Stabilidat di garantia di stabilidat di servisio di internet no a kore bende pa no tin ningun tipo di kontrol. Mira kon mi ta pega sin misericordia i kon mi ta hak den e transmishon akinana. Asina nos yama danki no pa e forma ku henter e team di consultant inkluso BPD ku di mester kambia lei no mester kambia lei pero ta nan ta tras di kortina. No, ta nan ta atras. Bureau Telecomunicatie en Post, BTP. Ah, nan no ta proactivo pa bisa eshonan. Mester garantisa e servicio si. Anto si e leynan no ta bon, con otro por hacié for e contract ta wordo firma. Ya caba tin dos aña cu nos a bende y cada dia nos ta bay di malo en peor. No? Of ta un hecho pa nos keda of pa pa stroba nos transmisionnan di un tipo completamente nobo di comunicacion. Optimalisacion di servicionan di gobierno. E bandanan den destruccion di nacion bo no tine. Pasobra di como no tine? Pasobra esnan ku ta drenta den gobièrnu komo konsultornan òf komo medewerker di e ministernan, nan ta terorisá e ámtenar. Terorisá nan te ora nan ta paralisá pasobra nan ta hasi brain picking. Kon ta brain picking? Por ehèmpel, nan ta pone bo traha un rapòrt, nan ta kopia bo pensamentu, hinka un amigu komo consultant òf amiga den e ministerio, enkargá ku loke abo a traha. Ki ta pasa pa e ámtenar ta Wanta duru, pasobra ta un bia bo ta hacié kuné, e ta hacié mas. Anto bo ta haña ku e mulina di ambtenarij no ta move kaminda i kon ku e mester move. Siguientemente, refinanciamentu di debe personal. Den destrukshon di nashon bo no tin esei. Nan ni pensa, nan pensa ku si nashon Kòrsou mester di Hulanda pa yuda nan, Kon mi ta bai yuda e pueblo ku pa motibu di covid, di mi lockdown ku mi a obligá riba dje, ku nan a pèrdè trabou, ku nan por pèrdè nan kas pasobra nan no por kumpli ku nan kosnan finansiero. Anto mirando ku e mesun gobièrnu ki ta firma e koho di manera ku e hulandesnan ta drenta, anto muy probablemente ku nan plaka duru di euro bin kumpra bo kas ora e bai riba findishi pasobra e ora no ta bendé na markto anto ta bendé na loke abo Tin di paga banco. Ke si abo ta sali total perdedor, e hulandes ta haña bo cas pa a ni sikiera mitar di su balor. Anto nos tin un problema mas grandi. E lista di espera di cas ta bay bira mas grandi pa tur hendenan cu ta perde. No a tende ningun politico papia di esaki. No a tende niun hende den gobierno, ni e parlamentarionan, incluso esnan cu a core limpi bay, a bisa shownan nos tin di paga tino n'esaki. A hendenan ka bisa ku mester tuma desishon. Nan video ta bai rònt komo spètakel. No, hendenan ku ta bisa nan ta drumi trankil di nan konsenshi pa motibu di nan kreensianan religioso. Pero bo ta kore sali, pero ta dispuesto keda te final apoyá tòg tur lokual ku gobièrnu ta bai hasi. Anto e men gobièrnu ke sali dando un bon skòp, bisa nan nan mi mi asiento ku mañan nos ta den e chukumpè ku nos ta. Trato igual pa yunan di tera i turista. A bira awor ku no tin trato igual, pasobra tur kos ta hasié pa e turista i no pa e Kòrsou. E turista ta haña su koi rekreashon, anto e Kòrsou ta wak si e por paga p'e drenta. E turista ta haña e lugánan di mas mihó pa landa, ta tene yu Kòrsou afó. E turista ta haña tur e kos. Anto esnan ku ta hasi e kos no ta regalá abo su impuesto. Kese abo si tin di paga impuesto ora bo bende bo kokada ku bo kosta bo pasa 30.000 florin, abo si tin di paga impuesto. Pero e empresario grandinan akinan ku ta amigu dje politikonan aktual ku a partisipá den e skema di destrukshon di nashon, nan lo no paga impuesto pa e próksimo 15 aña. Nan ta e koriente mas barata ku abo. Nan a krea un sistema di awa ku niun hende no splika nos, ey tene ki traha bo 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 sistema di awa sabí, pone pa e kos ku ta bai den e wc-nan ku eseinan bo por move nan, e awa sushi ey bo ta hinká den un sistema ku bo por resiklá komo berper, anto sobrá awanan di baña keseinan den un otro tanki ku bo ta usa pa muha muha bo propio berduranan na kas. Lo ta siña nos esei. Pero si si nan ta bisa e otronan ta yuda nan pensa. Anto e parti di informashon di ta pone ku bo konsumo di awa ta mas grandi, bo konsumo di koriente ta mas altu. Anto ora bo kere ku rònt mundu ta fomentá zonnepaneel pa gaba komo meneer Jones ta gaba kon dilanti nos ta hasi, nos a bin ku polítika, Jardim a bin ku polítika ku a des de ku a desrekomendá yu Kòrsou, sigur e invershonista i sigur e doñonan di empresa pa hasi invershon den zonnepaneel pasobra di dia pa djawe pa mañan nan a kambia esei di manera ku e invershon a base di e promé desishon ku no ta tin konsistensia a kambia i nan tin dòbel, nan tin gastu di koriente pero nan tin gastu tambe di aparatonan ku nan a kere ku den un periodo di ménos ku ocho aña, shete pa ocho aña, nan lo a rekuperá. Pero no tin garantia si di e servisio. Ta wou ta bay pensa kon ta bin ku un plan ku ora Aqualectra no suministrá, ora e faya, bo ta ke no suministrá. Ora e ku su monopolio no por na bo koriente, ora Flow ku su monopolio no por na bo e internet, ku tin un sankshon di sèn ku e debe abo komo konsumidor na inkumplimentu no. Ta wor ta bay pensa pa subi ariba, ke si nan no tin niun rèspèt, e gobernantenan ta tin niun rèspèt. Awor ki Steven Martina. Ku doló a sali bisa ke ta bai ehekut'é, pero awor aki nan no ta riba presupuesto di Aqualectra. Entonces bo por chup'é lemb'é kuantu ku bo ke, pero e no ta riba dje. Niun gobernante un pensa riba esei. Niun gobernante un pensa tambe ariba e importansha di trabou pa e yu di Kòrsou. Ah, no tin, no tin trabou pa yu di Kòrsou. Ta nifiká e chèns ku nos ta den un problema grandi. Al kontrario, den destrukshon di nashon, bo sa kon nan ta negoshá? Ki bo tin pa mi? Ki bo tin pa mi konsultanan? Mi, mi por drenta den negoshi mi mes ku pida par di kos apart por mi no ta den gobièrnu. Anto, no wòri ku e trahadó. Nos ta kambia leinan, fleksibilisá nan di manera ku bo ta paga nan minimum loon. Anto, mi amigo Johnny Joseph a hasi señor Gijsberto un pregunta masha clave. Ora ke ta crea trabou minimum no, nos lo por cubri nos debenan nacional? E di no, no por. Ke deci dje bolo di turismo aki no, si no haci e pida pa e yu di tera mas grandi, nos sistema financieramente ta pega. A no ser ku nos a start un plan ekivalente na loke a e spañó, e konkistadó hulandes, e konkistadó portugues, franses, ingles a start atraves di tempu pa ku indiannan ku despues di 500 aña nan no ten mes mas aki riba nan. Anto e pregunta grandi ku mi ta hasi pa e generashon ku ta bin. Den konstrukshon di nashon bo ta hasi sigur ku e generashon ku ta sigui tei. Nos tin esei, ku nos ta garantisando esei, ku nos kousanan ta promé i no e kousa di otronan. Anto amor pa pais, amor pa pais. Bo no ta kere ku ta straño ku si mi hasi mi e pregunta, manera ora mi bisa Manuel Carlos Piar, ora mi bisa Simon Bolivar, ora mi bisa Luis Brion, ora mi bisa Tula ku tur e grupo rond di dje. Bo sa presis kiko nan hasi paso nan a hasi un kantidat di kos ku te awe nos por keda rekordá i nan tabata dispuesto tambe pa di e forma entregá nan bida, entregá nan salú, muri na edat tan yòn pa un ideal pa e generashon ku ta sigui ta den mihó den mihó oportunidat di bida. Anto esei ta e motibu pa kual mi a invitá Ido Steen, pasobra Ido a skibi un par di kos, pero promé ku mi bai riba esei mi ta bai riba Seth Wright, mi amigu Seth Wright. Sí, Seth Wright asina clave den e scogemento di e palabranan riba cual e ta basa finalmente su melodia. Anto, semper su melodia ta basa riba un punto masha clave, salvaguardia nos patrimonio nacional. Cu un vision di construccion di nacion. Duna pueblo loke pueblo tin derecho di dje di manera pueblo por partisipá honestamente di esei. Anto, komo tal, m'a traha un, eigenlijk bo bia mi un sing-along, mi ta spera ku e no pega, ku ta e kantika ku, nos a mira e kantika ku diferente hende a traha riba e asuntu di Covid. Seth tambe a traha un kantika ariba e guera kontra Covid. Mi a pone den style di sing along pa bo por mira e teksto i pa bo por apresiá esaki. Mi ta spera ke no pega. So si e pega, muy probablemente nos lo bai da un transmishon masha kòrtiku. Segun nos ta biba bida, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo di nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapitan di nos botirema, pèrkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku. eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Reconoce nos tur su esfuerzo cu balor. Educa nos, siña nos historia cu nos yunan. Papia nos idioma, mantene nos bon custumber. Bisa, Biba Kòrsou! Keda den kas, bebe awa kayente i tene distansia sosial. Laba bo mannan ku frekuensia, tosa den bo koko di brasa, tapa boka i nister den lenchi papel. No glomera pa evita transmishon, avisa. Percura pa nos pais, dirigi nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Corsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou di bo kurason. Nos mester vela pa tur, tantu grandi ku chiki. Nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña ku konstansia, bisti hanskon, kita sapatu, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, kuro pa malesa. Stop ku mal kustumber, stop ku mal manera, stop ku deterioro di nos konvivensia, ban alsa e potensia di nos pueblo di Kòrsou. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir. Libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Corsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Corsou, di bo curason. Sí, esei ta nos maestro Seth Wright, no? Ku den e asuntu di Covid e no a laga di pone un spil, un spil pa bo, un spil pa mi, Un spil pa esnan ku tin di perkurá pa nos pais. E di segun ku nos ta biba, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentunan, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo. di nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapitan di nos boti rema. Esaki ta bisando eigenlijk gobernantenan, un bèrgwensa, abo no a siña interpretá nos huisio i balornan ku ta stoi ku e sèn di pueblo duna amigu i konosí nan ta drai bin bisa mi ku loke mi tin derecho riba dje pasobra mi a paga bo pa e servisio pa mi kore riba e karetera ni bon sèn bo tin sèn bo tin sèn pa otro kosnan si ku no ta prioridat pasobra bo pone turista e prioridat no nos ante turista un tin no di paga nos jerbelasting òf si Ta pag'é, nan ta keda kesel. Anto komo nan ta boso amigu, boso nan ta lag'é keda ku e pueblo. Anto komo rekompensa den e negosiashon, nan ta haña tax holiday tambe. Nan no tin nodi paga impuesto. Anto muy probablemente boso ta eksonerá nan di paga OB òf ABB ora nan ta importá e kosnan ku nan ta kumpra. Paso nan no ta kumpra nan serka yu di Kòrsou ku tin e negoshinan, manera mi amigunan ku tin negoshinan di benta di kolchon, di kama, di mobilario, a bisa nan, Esaki ta e kosnan ku mi ke, esaki ta e rekerimentunan. Nan mi un preis, mi ta tuma bo den oferta manera na Hulanda. Na Hulanda nan ta eksihí bo riba e tipo di destahonan aki pa bo tin mas ku un oferta ku ta bin for di Kòrsou pero den Kòrsou tambe. Nos respet pa naturalesa. Bo a mira e gobièrnu aki ku yu respet? Nan a raspa den e mangrove. Awor nan ta gaba kon nan a kibra. Anto ami un dia, ora nan ta kla kompleto, pasobra nos a firma promé ku nan a destruí e mangrovenan. Anto mi ta bai mustra bo e mangrove ku ta un protekshon kaminda mundialmente ta por modo di protegé. Al kontrario, bisende nan planta pasobra bo nunka sa Ora tin e tempestad, kon esaki ta sirbi bo den orkan pa wanta foral den tempu di olanan grandi i tsunami? P'esei nos a bisa noodwet di tsunami. Awel, nos a tin e mangrove ya, nos a kòrta e mangrove duna pa e noodwet. Ta unda bo ta e pone mi despues di esei? Pasobra bo ta promé bia ku hende a hoga na ref i den e área kaminda hospital ta kinana. Ke desir di nos orguyo di nos herensia, bo ta mira Niun gobernante ta mustra ku nan tin orguyo di nos herensia históriko-kultural, ku nos sentro di siudat ku ta mará na UNESCO na 1997 den konservashon riba lista internashonal World Heritage. Nos ta disidí den af nos ta traha kosnan nobo nobo no. E ta konta pa e hulandes i e ta konta pa yu di Kòrsou. I nos ta disidí ku e Hammelberg kita e liña ei Perde kaso tambe, pero kita e liña einana pa por a traha e hospital ku un konstrukshon asina. Kòrsou, nos no tin rèspèt i ni orguyo di nos herensia. Anto esei ta pone ku nos ta dal e Kas di Kultura sera no. Anto komo bo a kibra e nòmber Kas di Kultura, nunka mas bo lo por usa e nòmber Kas di Kultura einana. Ba kibra, pa bo tin sigur, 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 pasobra muy probablemente lo bo no ta den e próksimo gobièrnu pa bo form'é den e forma ku bo ta domin'é ku un tipo di absolutismo i diktadura ku rubber stamp. Ba hasi sigur ku e delaster wea, sea ta di Helmin Wiels, ke en pas deskanse, òf di di René Rosalia, ta kòrtá. Pero bo no por kòrta kos ku ta den nos kurason, ku nos mente. No? Ser doño di nos herencia. Nos a traha cosnan pa protege bandera, berdad. Pero e por ta un corona si. Ta cua corona nos tin? Ta cua corona ta para ariba nos? Anto, ora nos haci e tipo di foutnan aki, nos ta yuda brandmerk den mente di hende informacion robes cu nan ta kere cos domi pa kerki. Ser doño di nos teritorio. E temor mas grandi dje yu Kòrsou, di abo, di ami ta, kiko ta bay pasa finalmente ora e hulandesnan drenta den tur e akshonnan kaminda gobièrnu lo por ta tin e ganashi pa hasi un kantidat di kos pa Kòrsou i bo duna nan tur bo teritorio di laman pa bo sera nos pasobra kontrali na algun minister ku ta masha poko ka bisa Entrada pa nos playanan mester ta liber. Un tin un hende ke kurashi ei pa bisa tur hende ta pasa un lei nobo ku bo por ta unda ku bo ke, pero e yu Kòrsou abo wak kon bo ta deal ku security ku bo reglanan di kas, e yu Kòrsou kaminda tin playa e mester por yega i ser doño di nos teritorio. No, nos man eens pa bo wak se krea den nos laman henter un isla nobo. Anto, e pregunta ta, e tereno ei, kon kon OZB ta bati riba dje? Of nan no ta paga OZB, pasobra nan ta den dies aña, diesinku aña di eksonerashon. I wak, tur e hotelnan grandi, Sonesta, Marriott, ora nan pasa nan periodo di tax holiday, tur a larga bai, Hilton a larga bai, Las Palmas a larga bai, of Hazeliger a lastra bai. Ke desir di nos ke ta kapitan di nos boti rema, pero sa tin ke de kantika, kapitan di nos boti rema, no mayenir, no remadó so, sino tambe kapitan. Pasobra e kapitan ta disidí ta na unda e boto ei ta bai. E ta bisa perkurá pa nos pais. Dirigí nos porvenir. Bo a mira den gobierno akinan ningun hende ka percura pa nos pais. Tur e rubber stamp ta hinanda no, tecnicamente no. Ta hendenan cu riba lista cu abo tin di scoge, bo tin di pasa un strepi. Nan por sa di papia kinan ke strepi paso nan no a percura pa nos pais, nan no a dirigi nos porvenir. Nan libra nos di indiferencia. Ate ta papia di forma union ku nos eskudo i ku nos bandera, pasobra un eskudo ta un shield di protekshon. Apesar ku mester bisa ku e eskudo ei no ta un eskudo ku ta representá nos dignidat nashonal i ku ku par mes ta haña ku mester rediseñ'é, pero mester evitá si pa para hasié, pasobra mira kon a pone un korona na otra banda. Ke desir di ta un forma strukturá di kana ku bo antropólogonan, ku bo historiadónan, ku bo artistanan pa bo yega na seshonnan di trabou pa bo por diseñá un eskudo nobo. I no bira ku e dos miyon maná ku e duna KPMG pa ku e mesun eskudo di Eilandgebied Kòrsou dun'é su toke nobo, moderno, ku tin yen elemento di esklavitut, West Indische Compagnie, di Alemania. Nos ke tin nada di ber kesei tòg? Anto ta pidi yo, Lisette ta pidi, duna mi un man Kòrsou, maske ta fo'i leu. Nos por bisa e gobernante, duna nos un man no, maske ta fo'i leu. Duna mi un sunchi di bo kurason. Anto dikon tur e partidonan òf hopi partido awe papia di kurason? Kurason ku ta bati, kurason di bèrdè. Paso e grupo aktual no tin kurason pa abo. I den relashonnan familiar no, e Beibel mes ta papia di dje. Tin momentonan ku Abraham ta tin un afinidat pa sierto di su yunan. No ke ta stim'é mas, pero e mucha tin un sierto hasí ku ta kumpra bo kurason. Kuantu bes nos bisa, E yu aki a kumpra mi kurason òf e mucha aki a kumpra mi kurason? E ta hasi algu adishonal ku bo ta bisa, Hum, ku mal aire el hasié. Pasobra ora kinanan, ora e partidonan, si nan ta sigui despues djaweps, ora e partidonan realisá, Epa, mi ta mal pará, laga mi kore tra kos na sentro di bario Brievengat. Anto bo sa kiko hendenan di Brievengat mester hasi pasobra el a siente den pitu, no vota pa nan. Laga mi kore hasi koi deporte, duna otro un grupo sa ta un problema den Brievengat, pone lus kesina. Ora bo kabia así, manera defunto Hermie Wiels ta bisa, yama danki, anto no vota pa nan. Pasobra esei ta mustra bo ku nan por hasi e kosnan diferente, pero ta demasiado ku e hende ku bo a koba. Falta e rèspèt. Anto awor ki si nan kore drecha e kayanan, ta un indikashon ku nan por hasi e promé. Pasobra ta covid, ta covid. Promé ke esei, 2017, 2018, 2019, nan drecha nada. Nan bin den Schelpwijk aki nan nan buurt a bisa nan no pone niun kusinchi, no duna niun amigu negoshi di kusinchi. Ban wak e karetera ku e tempu Abna a duna bosnan ku tin kuarenta aña sin wòrdu mantené. Bin yuda nos, bin mantené palunan grandi ku a bin. Absolutamente nan no hasié. Ta nifiká nan no ta pèrkurá pa nos pais, nan no ta pèrkurá pa nos barionan. Nan ta pèrmití hulandes ku ta den ku nan sa ku ta robes ta lanta un muraya stroba e e e bista di e fundashon ku tin mester di e sèn pa por hür e apartamento den nan ku yu Kòrsou na preisnan atraktivo pa pone a fondo sin tin no di bai gobièrnu. Pone un muraya, basha muraya abou el a pone un container. Un ta un abuso. Bo a tende ningun parlamentario sali grita. Bisa un parlamentario di oposishon den gobernashon. Ma tende esnan ku tabata vota pro kawak i no ta vota pro mas so nan ta bai hasi otro kos, tira santu den bo wowo, pa tende nan sa di reklamá. No, pasobra nan ke keda bon ku Tom tòg. Dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Anto bisa, Duna mi un man, Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi, Kòrsou, di bo kurason. Rekonosé tur su esfuerso ku balor, eduká, siña nos historia ku nos yunan. Ke sirbi? No sigui bisa ku historia mester bai skol, turismo mester bai skol, Tur kos mester bai skol. Kiko ta abo su responsabilidat pa abo sabi bo historia anto konta bo yunan i bo nietonan di loke a pasa? Anto kon e ta ripitiendo awor aki ke gobièrnu aki pa nan por komprondé i mira ku historia ta ripití su mes i e hendenan malu di ántes tei awe atrobe. Anto ta abo ta spièrta nan kon ta rekonosé nan Pa ora nan tin e poder di vota pa nan no vota pa hende akinan, pasobra nan ta desgraciá e porvenir di nan mes i e generacion cu ta sigui ora abo cu ami ta drumí den graf. Mantené nos bon custumber. Nos sí ta sí, nos no ta no. Stoy gaña e pueblo, stoy spen e pueblo. No, sali papia kla. Bo a bin ku un proyekto, Covid a strob'é òf X a strob'é òf bo mal maneho den e ministerio a strob'é, sali bisa, ey tal proyekto a ku nos a anunsiá yen tam tam na 2017 no a bin. Minister Steven Martina a bisa mi ku e luna ke ta bin bin splika tur e proyektonan ki dia nan ta keda kla. Anto e mester bin splika tambe ku si nan keda kla, kiko ta e perspektiva di esnan nobo versus esnan ku no tin e forsa pa renová pasobra un lo guli otro pa ser negoshi di turismo aki no. Si bo no ke kere ainda no, el haña un golpi boifla, boifa. Anto huntu ku esei tin e violashon di bo derechi pasobra awor ki ta saliendo un kantidat di kuestionamentu di e mesun bakuna Pfizer ei kaminda e hende ta bira malu, haña atake kurason, haña problemanan serio, anto despues ku nan pasa esei. I finalmente ta bo tin di disidí si e ku bo ta den grupo riesgo si òf no, kiko ta bai den bo kurpo si òf no. Sigur ora bo sabi ku tin plannan manera plannan diabóliko pa kontrolá e mundu akinanan, anto ya naturalmente si nos get rete di tur hende riba 65 aña, nos no di gas esei na atake kurason, biramentu di malu, ke desir di nos a bai asina leu ku nos tin un plan pa nos eliminá nos mes hendenan. Anto kiko dje diskushon riba nivel katóliko ku ta bisa su su hendenan ku si den e vakuna einan ta traha ku e embrio di muchanan ka ser abortá. Téknikamente si bo tum'é bo ta bai eens ku e maneho i number dos bo ta aprobá un maneho di abortashon, aborto tambe. Ke si di e kada un kos tin su kosnan di norma i balornan ku nos tin di para p'e. Anto tin bia ariba sierto momento nos tin di tin konfiansa ku para na banda dje bon por di ser lo por tin konsekuensia, por di ser Lo bo muri di di behes of fatal, pero bo ta muri pasobra nan pasa bo angua ku a resulta negativo pa bo. Pasobra nos no sa kiko ta tras di e pensamentunan di e diferente gobièrnunan, pasobra nunka nan mustra ku nan ta na interes di bo. Ke si no tin e transparensia pa bo por konfia. Anto ora bo no ta konfia, bo ta kuestioná, anto tin un kantidat di kos ku ta bai biba nan bida. Ora ta bin e dei, keda den kas, bebe awa kayente. Dikon? Pasobra sèt ta un dje personanan ku ta kere den sanashon dje kurpa. Pasobra Dios a traha nos ku e forsa pa nos por, nos sistema mes ta sana, pero bo tin di kompañá ku un bon forma di kome, bebe, bo por sana òf yuda e kurpa rekuperá. Bebe awa kayente no solamente ta importante, bebe nos diferente tenan ta importante. Vitaminanan ku nos haña den nos yerbanan, pero tambe den nos frutanan ku tin lokalmente kinan, vitamina C, vitamina D, zinc. Laba bo mannan ku frekuensha. Nos a pèrdè e hábito einan. Hende a bisa den hopi estudio promé ku covid, riba typewriter òf riba e keyboard di computer ta e kaminda ku tin mas fekalia pasobra hende ta bai toilet, e ta pishi òf e ta hasi su sushi. E ta laba su man bon, anto ta pone. Awor si ta e so ta trae nan ta problema. Pero ta awor nos a kòrda ku, ey, mi a laba mi man, pero mi tin di limpia tambe den e área ku mi ta traha, den e área di mi telefòn. Si mi papia, e ta spata kinana. Mi ta bisa limpia mi konan. Tiene ni nan bril, bo ta wak e dedenan riba nan bril. Ke desi nos a kòrda ku nos tin di mantené e limpiesa einanan. Anto un dje kònda ku e pueblo di Dios semper a siña ta ta kon ta hasi su sushi, kon ta mantené henter e komunidat limpi dor di e kuido. Laba bo mannan ku frekuensia, tosa den bo kokot i brasa. No skupi abou na suela. Kos ka para bira Ekivalente ta algun nashon, anto nos ta tuma e kosnan mal over. Sierto nashonnan ta hala garganta asina aki, skupia abou na suela. Robes, robes, si bo mes un por kuné. Robes. Tapa boka i nister den lensu di papel. No aglomerá pa evitá transmishon mas pisá. Tur tipo di aglomerashon ta malu. Nan ta bisa, ora un masa ta move den un direkshon, abo sea sabí, no move mesora den nan direkshon, pasobra esei no ta nifiká ku bo ta den e movida mas sabí. Fiestanan, nos a mira fiestanan di famia, no mester ta yená ku hende, nos gusta hasi kos ku yená. E mester ta kontrolá. Dikon? Pa bo kontrolá e konsumo di alkohòl, pa bo kontrolá komportashon, pa bo por kontrolá pa e fiesta no bira un desgrasia, e bira juist un kos desagradabel pa famia en bes di un kos agradabel pa famia. Forma union ku nos ku skudo, eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un man Kòrsou, un sunchi. Nos mester bela pa tur. Bo a tende ke gobièrnu aki ta bela pa tur hende, tantu grandi ku chikí. Nos interes ta nos responsabilidat. E ta dje gobièrnu ei, e ta di mi, e ta di nos tur. Ta p'esei abo ta subi Facebook i pone bo krítika. Ta p'esei tin hende ta skibi e kantikanan no pa baila so, sino pa nos para ketu reflehá. Chimbe Hilia ta un dje hendenan ku ta hasi esei. Seth Wright ta un dje otronan ku ta hasié. I Dosteen ta un dje hendenan ku bèk mi ta laga bo bira. Laba man konstansha ku konstansha, bisti hanskun, kita sapatu, spuit, desinfektá, guera kontra vírus, kuro pa malesa. Stòp ku mal kustumber. Awor ta sigui. Stòp ku mal manera. Stòp ku deterioro. Gobièrnu stòp ku deterioro di nos pais, di nos konvivensha. Anto ta bisa ban halsa e potensha di nos pueblo di Kòrsou. Perkurá pa nos pais. Dirigí nos porvenir. Te si e gobièrnu tin di hasi. Ora nan sali bo tin di bisa wow, mira kon bon e barku ta nabegá pasobra nos no ta nabegando den awanan turbuloso sino ku konstansha den direkshon di konstrukshon di nashon. Libra nos di indiferensha, nos no tin, awor ki nos tin mas indiferensha, 23 partido ta bai elekshon. Anto forma union, ban forma union. Duna mi man Kòrsou. A para ketu akinan pasobra ta di importante pa nos para ketu e pakiko ku boso tur ta zona ariba internet. Nan ta zona riba internet ku rason. Mi ta laga boso tende un kantika mas despues mi ta laga boso wak kiko Ido Steen a skibi. Si bo a nace inja, nativo di America, ainda bo ta inja. Mapa tribu i kasta di nos tera. Ku bo pia inda na yaga kòrta di kore entre plan seru ku desierto. Sin reconocimento na bo nacemento. Un lugar caminda skibi tributo no injan desconoci. Historia tin tantu pasado ku página di outornan sin nomber. Mi suela baranca ainda tin bo marca. Tu balaga atras riba e isla scondi. Si bo neta ahi Caiquetio Arawak. Caribe Curaçao, radiante claridad, ta luz di bo spiritu cada bia solo enfoca. Stalagmit cu cueva ta drip den sombra y rastro den spelonknan scondi. Den ku anochi ratonan ta bula, ta grita, ta kanta di bo rasa i generashonnan perdí. Sensei ta nos amigo Satrait. Ta parse manera transmishon a drecha un tiki mas. E bèrdat, yama mi frustrá. E punto ta ku abo ku ta pro pa nos tin blackout, abo ku ta pro pa e gobièrnu ke gasta un kantidat di sèn miónes na consultant ku no a hiba nos niun kaminda, abo ku no ta frustrá pero ku ta pro e gobièrnu ku no a kòrda riba pueblo ku a duna Ajax dos mion di sèn di pueblo sin ku nos por haña e return di esaki. Pasobra turistanan sta bin pa rònt parti di mundu i a yasitnan unda ku nan ta, Alemania, Italia, Spaña, unda ku nan ta den e direkshon aki nan no a bini. Ke esir di bèrdat hopi frustrá mi ta pasobra mi a spera ku nan a bini den nos direkshon. Foral ora un minister ku a kabi drenta hasi kampaña komo si fuera mira kon bon mi ta, I'm the best. Ah, ta finalmente yen di shownan pantayero dje gobierno man aki y tambe di par. No, ta berdad frustra cu mi ta reclama cu un gran lider cu no tin manera Luis Brion, no, cu nos ta mustra un falta di respet pa su graf, no, e no tin demas, pero mira un porkeria kinanan, anto tambe cu nos ta asina. kruel ku nos ta mira ku e e parti djabou di kaminda e estatua ta pará ta desplomá, anto ta manda hende ku no konosé restaurashon bin plak riba shinisi skur un manera un semento un pego shinisi kla. A pone di kite riba riba kosnan. Bèrdat frustrá mi ta ora Gran Colombia Simon Bolivar ta bisa ta debe mitar di su dicha na Kòrsou. Awor kua parti di e dicha nos ta debe na par ku man awor kinan? Inkluso pin. Kua parti di e dicha nos ta debe na dje? Si ta frustrashon. Frustrashon ta ora a molestia bo e echo ku bo ta usa plaka di pueblo i pueblo a konfia e hendenan aki pa saka nan i vela pa nan porvenir, anto esei no a tuma lugar. Anto si, naturalmente, esei ta un frustrashon, pasobra no mester ta asina nan. No mester tin yakeneker ku no ta frustrá. Mester tin e yakenekersnan einanan den nos komunidat, pasobra nan ta apoyá e echo ku ta sigui desplomá i destruí nashon. Pasobra mi ta mira nada di konstrukshon di nashon. I mi ta bolbe bisa, si, den e frustrashon ami a traha un lista di kual ningun di hendenan di par no ta aparesé den dje. I den hendenan di mar por di ser un òf dos hende pero ta kuminí pa nan bin ku e forsa ku nan ta tin aktualmente. Ta nifiká ku e pueblo lo mester bai pa un kambio nobo. Anto ta sumamente kouteloso ku esnan manera raton ka kore sali fo'i di e barku pa drenta otro partidonan den posishonnan klave. Esei ta e problema mas grandi ku tin. Interesante ta ku den elekshon ku ta bini, mas hende frustrá ku no ta willing pa sigui aseptá e bagamunderia akinanan. Kaminda tin sèn, pero no ta us'é na interes di krea nashon, no, krea e kosnan ku pueblo tin derechi riba dje, anto ku nan a disidí ku nan ta bai sali hinka man i nan tambe ta drenta riba e teritorio di kampañá pa bai elekshon. Pero nan a bisa bon kla tambe, ora pueblo mustra ku esnan ku ta frustrá pasobra kosnan ta kana malu, anto di pueblo mester keda ku esnan ku no ta frustrá ku ke pa kos kana malu. Abo ku no ta frustrá pasobra bo ta eens p'e kosnan no kana mal, no kana bon. Bo ta eens ku tur loke malu a sosodé. Bo ta eens ku nos ta gaña ku ta covid. Bo ta eens ku e desishon di un lockdown ku tur hende ta reklamá ku no tabata e mihó. Bo ta eens ku un diskriminashon miéntras e lockdown ta konta pa e yu di Kòrsou pa tap'é e e e e turista hulandes ta move pariba pa bo. Ta desir di bèrdat nos a gasta hopi sèn, anto esei ta trese frustrashon, pasobra ora bo no tin sèn, anto por disi abo ta kome, abo ku no ta frustrá, bo ta lanta meinta, bo ta traha bo kòfi, bo ta dal bo kuminda, bo sa piki bo ta kome aki un luna ku aki dos luna, bo sa ku niun hende ta bin bati na bo porta ki rato bo ta yamada telefòn òf otro karta òf deurwaarder ta bin trese pa bo un betalingsachterstand ku e risiko ku nan por pone bo kas na vindishi, nan por pone bo outo na vindishi, nan por tuma beslag di bo kos. Ki bo tin ku nes? Abo ta okey tòg? Bo ta lubidá un kos si. Esun ku no tin no, ta seka bo e ta bai buska pa hòrta. No ku mi ta eens ku hòrtamentu, pero esei ta lei di naturalesa. Ora e gobierno no ta percura pa e pueblo, lo di bo ta haña un cantidad di crimina, crimennan cu hende cu bo ta forza den crimen ta drenta den crimen. Te decir di, si mi ta frustra, mi ta contento cu mi ta frustra, pasobra alo menos mi ta cera mi boca. Bo ta mira cu tur cos cu tin den e camera akinan? Imagina bo cu nos mester a crea un sistema, un plataforma nobo di di comunica pasobra bosnan cu no ta frustra a cumpra Korant, radio, televishon, periodista pone nan riba bosnan pero si, esei tambe ta otro bèrdat. Anto no kere bo ta saka nos zomaar fe aire. So nos ta bon protegé ku podisé la tambaleá awe un rato, pero ya kaba na Europa nan a purba modo di solushoná un kos ku eigentlik ta fe nos man. Pero ku tiki tiki nos tambe ta siña kon ta handle kon anto ta p'esei te p'e mi ta frustrá pasobra komportá ku esun ku ta kumpra over si ta bas koiman òf ta bas òf basen koiman a kumpra flow ku e no ta mira nesesidat pasobra ta hendenan kaña nou tòg hendenan ku ki ora ami ki ora ku mi bai koiman no e koin ta bati bou di shenti mi ami tin miedu di bai. Tampoco di m'a bisa ta tal como mi mester te coy suma sali, el a sali 30 florin. Ta bati ka ta keda bati. Awor, bon pa nan, bon pa e trahadónan. Pero mester bin tambe ku un strukturashon di e salarionan di manera ku no ta tur hende ta ta haña minimumloon i ku e minimumloon ei kon kon manera CBS ta bisa, Centraal Bureau voor de Statistiek, mester ta mas haltu pa e produkshon ta mas haltu, pa e hende no tin no di òrta, pa e hende no tin no di traha dos te tres trabou, neglishá e famia. Pasobra nos tin e porvenir di e hendenan ku bo ta bai awe, abo ku no ta frustrá, bo ta join nan ku kurashi drenta den bario pa gaña e hendenan duna nan bosnan bosnan konfiansa. Mi no sa kon e elekshon ta bai ta, mi no sa kiko e pueblo ta bai hasi, pero a base di komportashon polítiko i fayamentu ku pueblo, Keremi, e lista di manistanan, e lista di paristanan, mayor parti di nan tin strepi den dje. Anto bo ta mi e pregunta, ken si? I si tin kara nobo mene un payo scope den man ku bo ke dun'é, ora bo dun'é kon bo ta hasié di manera ku e forsa di loke nos a mira den e gobernashon aki no ta aparesé? No dun'é n'e kabes. Na teorinan, si ta bèrdat ariba sierto momento sierto hende nos ta bai mira ku e lider no ta kue e kantidat grandinan mas, sino ku hendenan ku si tin un reputashon ta por haña, aunke ku nan ta skondí den un partido ku no a pèrkurá pa pueblo. Imaginá bo, no? Si ora bo tin di kambia nòmber di bo partido, Movemento Antillas Nobo, bo no a logra e objetivo einan. E base dje partido a pèrdè, bo a kambia nòmber pa Antillas Restrukturá, tampoko bo sa no logra. E partido a faya, básikamente e no tin base di eksistensia. United Nations a bini pa evitá ku lo tin gueranan na mundu manera den Segunda Guera Mundial. Awor a muri mas tantu, kuater bia mas tantu hende ku den Segunda Guera Mundial, pasobra ta laga Merka, Merka, Rusia ku China hunga e ròl predominante ku nan poder di veto, ku Fransha. Ke si nos ta bibando den un mundu inhustu, anto kon nos ta hasi sali pa nos, nos yunan, anto nos, nos pais tambe? Ke desir di ku si, korekto. Mi ta bolbe bai bek na e artíkulo, mi enkele mi no keda drenta den e artíkulo ku Ito Stein a skibi pasobra bo ta mira tambe den hendenan ku ta tuma tempu pa skibi kada bia un inkietut na mi wak si mi ta mira esaki. Si lider moderno, esaki ta di Ido Stein. Ba ambishoná pa bira un lider. Mi ta komprondé esei, super. Bo ta hóben, yen energia, teinda ningun problema. Problema kuminsá foi ora bo a desviá, pone regla i statuto un banda pa sigui bo soño, bo regla, malusá bo poder elektoral, despresiá bida i lucha di bo pueblo, bo a bira arogante, ta disistí sin importá un bledo. Kita mi pan, kita, kita mi pan di kada dia, tene mi será henter dia. Apenas sòru pa esnan interná, nos mayornan, nos grandinan, esnan ku ya no por partisipá den e proseso pa duna un man. Ma libertat a ser machiká, mi frontera a ser será, mi religion, mi kustumber kultural trapá, Bo a kombertí mi den un hende asosial, ku forsa, ku malesa, ku lei brutal. Bo ta sinti bo kómodo ariba bo trono, lubidá ken, kon i kuantu sakrifisio bo pueblo a entregá pa bo benefisio. Awor bo ke ami sera mi boka, keda ketu sin por bisa nada? Obligá mi a adaptá na bo regla? Asta pensa obligá mi pa ser bakuná? No ta ku bestia bo ta anda, ta hende mi ta. Ya bo a lubidá? Mi tin sentimentu ku abo a pèrdè. Mi tin amor, dolor, odio di bèrdè. Tene kuenta ku esei hamas bo no por kita. Tene kuenta di desesperashon mi por eksplotá. Lider bo ke ta? Òf ta un diktador bo ta? Pone hende lastra na rudia en búskeda di un pida pan di kada dia. Bo a lubidá liher, masha liher riba Tata, Esun Todopoderoso ku ta mira bo hazaña, Esun ku finalmente lo husga bo. Kon leu bo intenshon lo bai? Rosea di pueblo ta formando bira orkan. Kuidou ku e menasa no bira vulkan. Lider bo ke ta? Strong man bo ke ta? Ma hasi uso di mi derecho demokratiko, e derecho sagrado ku mi ta perdiendo, di habri mi boka i bisa bon kla ku bo maneho no ta salbarguardiá salubridat. Ta un komplòt premeditá mundial bo ta hiba, un idea monstruoso pa eliminá hopi bida. Di bo mes bida bo no por guia. Ai ai ai, ora karma abo bishita. Esaki ta Ido Steen. Ido Steen ta un amigo di mi ku bai Palermo Later Liceo huntu ku mi. Su inkietut, e ta pensionado, e ta el a traha den imigrashon, ta polis, polis rango haltu, el a traha den public relation di polis, naturalmente obliga kumpliendo ku e lei di ambtenaar, ku un ambtenaar no por papia na públiko a no ser ku el a wòrdu enkargá pa e minister konserní. Mester a sera su boka pa e rekonosé paden ku pafó e sistema di imigrashon, di polis, di sentrale pòst, di e kosnan ku Zwerver a papia riba dje. Anto el a mira tambe un kantidat di kos ku a pasa den su komunidat. Anto awe komo penshonado, en bes di sinta ketu bebe su kòfi, kome su pida pida kosnan ke tin p'e mes, e ta hañ'é ta importante pa e doló i nan sí di e frustrashon ke manera un ratu di ku mi e Paris ta bisa nos ta frustrá sí. Pasobra e si ta frustrá, e si no ta sinti ningun interes pa pone ni su sintimentu, sino kulpa hende. Asta un gritu pa ousilio, bo por bisa e ta grita òf e ta pidi ousilio. Ke desir, si bo no ta komprondé esei, e lèsnan básiko di loke ta humanidat, hopi hende a bai pèrdiendo foral esnan ku a apoyá e tipo di gobièrnunan akinan, ku a tira manera akinan ta bisa fen ku nan tira afó i tambe ku ta di akuerdo ku mi pasobra nan ta sinti e doló di nan. Anto ahorita e doló di mi ta kere kòmbersá awe ku Ido Steen. Kiko ta hiba un hende? Manera mi kasá ta bisa mi, oh bo por lag'i nèt pakiko bo ta lanta baña bo kurpa bai kana, bin bèk, sosegá un ratu. Pero fe un dia promé base e preparashonnan boluntario, graba kos pa yuda e pueblo komprondé for di vários ángulo ora e sintimentu di inhustisia aki nan ta poderá di nan pa bisa nan, Epa, mi ta skucha bo gritu, e gritu ei ta ta korekto òf e no ta korekto, anto kon nos ta ban sigui padilanti? Nos di bon ta. Anto esei ta tur hendenan ku ta yama nos frustrá ta ku ta hopi hende frustrá ta bai pre-elekshon i ta hopi hende frustrá ta bai vota e elekshon ku ta bin aki. Anto ki bo ta kere? Ha? Ki bo ta kere? Esnan ku ta sinti e dolor. Pasobra nan mi splika bo ku hende ta papia di konsenshi. So tiende a bisa, Bui nan! Mester tira bui! Ora nan di ban vota pa pa ta duel mi pasobra tende ku mi ta apresiá komo ser humano pero awor ki ora mi tende papia no mi ta yega ni saka mi amigu Yasser El Ayoubi pasobra ora bo por a hasi kos ku bo ta kere hasi awor akinan bo no a siento bo partido a bin brinda buskòp den entrevista ku nos kier sa un luna pasá mi a pisele mi a hasi e pregunta mi ta hasi e pregunta òf bo ta bai aparesé te abou riba lista òf nan ta bai kore ku bo fe pais pasobra Pa bo konsenshi bo vota kontra di cannabis medisinal huntu ku hato. Di ripente bo santa tin konsenshi. Di ripente bo no tin e konsenshi pa amigunan ku ta den e farmasia, den e negoshi di farmasia ta bende nos un kantidat di kos ku podise den otro forma si nos por a tene nos boost nos sistema inmunologiko. Pasobra bo mester konta tur eseinan. Te si ora bo ta sali fo'i balans, anto konsenshi no ta un kos masha klave mes. Konsenshi no ta ora bo kabi hasi malu, bo konsenshi ta bisa bo ku hasi malu. No, un konsenshi bon di tren ta bisa bo fe trempan, hey, bo tin dos alternativa, esaki ta malu, esaki ta bon. Anto, si bo skohe pa hasi loke ta bon, Bo konsenshi kada bia mas ta bira manera un bèl ku ta spièrta bo na ora, asta ora den den outomatismo bo por bai un direkshon robes, ring! Pero ora bo ta lubidá e ring ei, bo ta hasié tòg. Bo sa manera hendenan ku ta hasi karate, ku e nan muhé ta asina aki, batié, batié, batié. Finalmente no, tur akinan ta bira pars pars, nan no ta sinti, nan ta pèrdè e vul. Anto den gobièrnu akinan tin masha hopi hende ku no ta frustrá pasobra nan a pèrdè gevul. I tin yen ku ta sube wòk i komentá ku ta e tilda mi di ta frustrá ta pasobra nan a pèrdè gevul. Mi ta spera ku ta su mes nòmber ta usa, pasobra ami ta usa mi nòmber i bo sa unda bo ta yama. I mi email ku mi app tur ta públiko pasobra e ta duna mi un kantidat di feedback dje doló di e pueblo, dje doló ku e paristanan mester a solushoná, dje doló ku manistanan mester a solushoná, dje doló ku pen mester a solushoná. Anto un pregunta klave ta, kon ta bai deal ku esnan ka saka stèker? Manera bo mucha hòmber Reynolds ku a traha riba hopi lei, pero kon bo ta bai husg'é? Pasobra e tambe bisa pro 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 un kantidat di kos ku no ta na bo interes. Bo ta dun'é un di dos, un di dos chèns. Ken bo ta duna di dos chèns? Reynolds Calmes bo ta duna di dos chèns òf e otro hendenan den su partido? Òf bo ta bisa bo sa kiko? Bo tin mester di hende ku ta traha lei di bèrdat, e eksperiencia bo ke bai pèrdí. Humphrey Davelaar, un hòmber ku hopi eksperiencia, kada bia ta tilde, dia bo ta tei, el a rekonosé, dia ta tei, el a fala, pero el ta meresé un di dos chèns? Suzy Camelia Römer a encaminá un kantidat di kos, pero un kantidat di kos tambe ka bai robes. Bo ta dun'é un di dos chèns? Kua ta e picture ku bo tin di e e karanan ku ta bai aparesiendo dje gobièrnu nobo ku bo ta visualisá? Ta base dje si eu tin di bai vota. Bo dice si mi skohe esaki, di dos chèns, pero mi skohe esaki ku ta trahando den su bario, na banda abou, na banda ariba, Pidi gobièrnu, gobièrnu diga hasi e konan tòg. Den kindermishandeling, den abuso kontra mucha, san ku ta traha, pero gobièrnu no ta kumpli. Anto ora bo por bai skohe òf a bisa, ey, esaki ta traha kaba den e área akinan, e tin eksperiensha, e por drenta hasi kos, sa presis ki ta robes. Pasobra un tin tempu pa pèrdè, un tin tempu pa konsulta, mi bisa nada. E loke pueblo ke ta kla. Pueblo sa ku un kantidat di kos a bai robes, te kònde mester drecha. E yama duna pueblo loke tin derechi riba dje. Shon ta bisa mi tambe ta sinti mes doló ku mi. Sí, mi ta sinti e doló pasobra ami tin 69 aña. Bèrdat ta, mi mi por keda drumi mas lat, mi por bai landa wak huntu ku hendenan penshonado, pero mi ta sinti un deber pa una bes ku nan mata nos kultura, anto mi ta felisitá Radionan ku awor akinanan ta sigui ke tradishon di karnaval, anto mentalmente ta yuda bo rebibá e kosnan ku bo a graba den momento i kurason. Ninga e gobièrnu aki di nos kanselá den nos mente karnaval, kanselá den nos mente seu, kanselá nos mente nos historia, kanselá den nos mente hendenan ka traha bon den kas di kultura. Ante ora ei nos por drenta e direkshon ku nos kultura tin di haña e forsa, pero yun masha poko kanal di televishon ta traha programanan edukativo históriko. Ami ta yama un apikultur, ku mi no ke menshoná su nòmber aki ka, ma bèl'e, ma puntra si e por yuda mi ku e abehanan ku tin den e graf memorial, pasobra e no ta drumi einan mas, di Luis Brion na. Na Blenheim. Mi di ku mi kompa laga por nada ku mil amor. Nos a bai, nos a haña porta na yabi. Nos tin problema mas nos tin bai wak ofisialmente kon nos a habri e portanan. Mi a manda bisa rònt kaminda ora Arthur Curiel ku mas hende a saka e Johnny Helmand a saka e potrèt. Mi di bo, nan mi bolbe drenta parker tur e bòrchinan bentá abou ei. Mand'é pa Zita, mand'é pa Prome Minister, mand'é pa tur e ministernan, Koeiman, mand'é pa Gijsbertha, mand'é pa esun di BPD ku tin bes hasta mi ta lubidá su nòmber, ku ta señor Conquet, mand'é pa Steven Martina, pa bisa nan ki nos a ban hasi. Anto, un ta kuestion di ki nos a ban hasi, aña kinan ta doshen aña di rekordatorio di su di su fayesimentu. Pero nos no kier pa nos kòrda riba e libertadornan aki, riba e luchadornan akinan. Pasobra nos tin miedu pa tin mas hendenan ku ta laga un legato. Ah, si tin un sky awo akinan, drenta na sky. Pre-universitario of Sky of Colegio Hermaso bo ta un bòrchi di hendenan ku nan sèn a hinka mil, 2000 florin pa por a start e pensamentu di hendenan ku no sobe duna tributo. Meneer Frank Martinez Ario, Dòkter Anders La Cruz. No, nos ta bin para ketu riba esaki pa nos no lubida e kosnan importante pasobra huntu ku e drentamentu dje hulandesnan ta e pasa meskos ku na Boneiru ke hasi skolnan hulandes pa nan hendenan, pa nan hendenan no tin no di bai international school. Anto ta sakrifiká e área pa nos ban hulandes pasobra segun nos hulandes tin mas bokabulario ku tur kaminda kaba Hulanda awor ki nan tambe ta move den mesun direkshon ku Sky pre-universitario a move ku ta mas ku un idioma ingles ku papiamentu anto pa bo bira multilingual huntu ku otro idiomanan ku ta di importansha ku ta e idiomanan chines, franses i nan ta nos forsa. Anto nos ta lubida e kosnan akinan. Anto p'esei e plataforma aki ariba nan Natalie ku ku Dechenko hunto ku Javier ta percura pa drenta den tur e ultimo di politica. Ami ta bai mas profundo pasobra e porvenir di Kòrsou ta basa riba hendenan ku amor, ku amor patria, ku ta kòrda e importancia di nan historia. Di nan kultura i di e teritorio ku nan ta biba riba dje i ku e rèspèt ei ta konserv'é i ke pas'é over esnan ku ta bin i no ta pèrmití pa hendenan pasa bin kue esaki. Anto hasi manera Canada a hasi. Hopi hende no sa, Canada su naturalesa ta una beyesa. Anto kila hasi ta e hendenan ku e mes a deskribí den su piramide komo hendenan skòrimòri, hendenan ku ta hasi boroto, el a manda nan tur bai den turismo na Caribe. Bai kibra susha ayananan pa pa nan kibra nan naturalesa i nan. Anto nos a para bira speeltuin di Hulanda pasobra finalmente nan por drenta nos playanan, anto nos no por drenta nos playanan mas. Awor kiko di malu ami tin di hasi? Ami no ta kore auto, drenta auto fuma den laman sali baila riba dak. Ba mira mi hasi esei? Nunka mi bida no mester pasobra mi edukashon no ta duna mi pa hasi esei. Pasobra ora un hende ta hasi e kos, nan antes nan ta bisa, ora un hende burachi hasi koi, bo tin di dale mas duru, pasobra abusador e ta, e sa bon bon ke e ta hasi. E ta abusá di e echo ku nos komo anfitrion ta yam'é bon bini, anto e ta hasi mal uso di esei p'e abusá den nos pais. Ke desir di bèrdat, si bo ta mester frustra, tin un amigu di mi ku ta na mi rason den e parti di turismo, hopi hende na mi rason den e parti di turismo, pero mi no ta traba den dje, mi ta un dje kritikonan si ku ta bisa bo kiko ta e kona ku bo falta, mi ta hasi por nada, pero nan no ke bai den direkshon ei. Pasobra dikon? Pasobra e salami kada un ke ñe pa slice e pa nan haña nan pidanan. Anto kere misionnan tene kuenta ku ora bo kabi vota, mayoria dje partido politikonan tin nan hende tur kaminda hinká pa nan keda ku kontrol di e sèn ku nan ke kita for di abo, e sèn di turismo, e sèn ku ta laga e doñonan di hotelnan keda kuné, ah, 40 mion i nan. Anto interesante ta ku esnan ku ta ta liderisá den chata, mirando ku por lo pronto e un aña i medio kinan turismo ta bai den chakumbé pegá, a kore sali pasobra ta preferá e ora di gana tur luna 12,000 florin. Ke desir di nos tin di bai haña un bon bista tambe ta kua ta hendenan ku ta tras di e finansiamentu di e partido polítiko pasobra ta nan ta partísipe i kulpabel di loke nos tin pasobra ta nan ta mantené e sistema aki. ku ta kousa ku no tin nada pa abo ni pa bo famia. Ta p'esei nos tin asina tantu hende lokal den den prison. Pasobra bobonan ta si un hende por hòrta un outo den ménos ku dos tres ora el a plum'é kaba, bobo e no ta. Pero bo a pèrdè chèns di por ta tin un profeshonal ku por a gana su plaka honestamente. Ha? Bo tin seguronan ku ta pluma e hendenan. Bo dal outo awendia tur dos bandanan tin no tin rason. Pasobra no tin verkeerspolitie, no ta mas fácil duna nan e otro hende ta gana e plaka, anteori nan ta hunga e weganan, ora bo bai kaso abogadonan ta hunga dos banda, ker disi un kantidat di kos ku ta bai kompletamente robes. Awor si bo ta si bo keda chup'é asina nan ora bo dal bo outo no no bin yora, anto no lubida kiko Mavis Albertina bisa. E ta ok na su planta di televishon. Ke si e ta bai sali pa yuda. Pero si bo ta haña ku e ta frustrá ku bo no mester su ayudo, no bin yora aserka dje mas. E ta bai traha otro tipo di programa. Ora nan e e e gobernante nobo ku ba skohe bon òf ba skohe malu, bo tin di chup'el en be pasobra ta bai sali tiki hende pa sali na bo defensa. Anto si nos hasi esei, nos ku ta vigilá komo nos ta frustrá. Frustrashon ta ora bo ta move den dos pensamentunan. Anto, fe ora fe den dos pensamentunan bo ta saka un pensamentu komo boluntario, usa bo plaka, bo teknologia, bo kosnan pa sali na interes di interes di pais, no ke su bida por ta frustrá. Ora bo ta usa e palabra frustrá pa bo purba di silensiá un hende, pasobra abo ke keda den un sistema ku bo ta apoyando ku no ta benefisiando e pueblo i nada, bo ta biba den un fantasia. Anto ori mundu un ta straña mi ku bo ta pro Trump tambe ku na final a move henter un grupo ta bisa e awe nan ta impeach anto el a spierta ayera impeach mi pa bo sa wak ei kila committee start un baina na Merka pa cual FBI a spierta. Si esnan cu no ta frustra den pensamento nan tin cu loke nan ta kere ta si ta e berdad. Anto e berdad, no, manera e Bijbel a bisa, ta yega un tempo caminda loke ta malu ta bira bon y loke ta bon ta parse malu. Anto nos tende nan frustra cu sa kico ta bon, pero nos no ta laga e bira malu. Anto nos a sigui bringa pa un midi mucho mas trankil. Un hende ta puntra mi kinan, Angelo, dja un tiko yama mi pa mi bai live ku bo, na unda esei ta sinku minüt, ami tin problema, bo tin mi number di telefòn, bel mi, dal mi un call, no tin problema, ok. Mi number di telefòn kinanan, ok, dal mi dal mi un call, nos ta sheke. Pero awe loke mi a pabura moda di papia ta, ora bo sa tende Seth kanta no, anto Mi amigu Seth trai ta pidi mi bin si ka dje, Skora bon. Ta yega sierto momento ku e ku mi telefòn mes ta mi nieto mi ta yama pa kuantu programa, bo sa kuantu programa mi ta mi tin di sa pa por traha e programa kinan i e kosnan ku mi ta hasi. Ta nifiká ta yega un momento ku nos ta metal muhé ku nos no tin tur kos, nos ta buska ayuda. Hende pa yuda nos pasa mas den e sistema. Asina mi keda kla e siman aki ku Seth. Seth mi ta bai un live ku den un homber ku a skibi ku pen di oro den bo mente i kurason i di mi tambe. No solamente kos pa baila, sino kosnan pa hiba nos na un pensamentu mas mas grandi. Anto laga mi bai riba e parti di muzik pasobra mi ta usa muzik pa ekspresá, pasobra otro hende ka usa muzik pa splika padilanti. Ami tambe ta un par di nan ta yama e lírika sosial di kosnan ku ta robes. Laga mi laga bo skucha esaki. Pueblo sigui baila, sigui goza, sigui drumi, no preocupa cu mi, e trein ta sigui core, si bo no bati bel y babo un caminda cu abo no ta tel. Pueblo sigui baila, sigui goza, sigui drumi, no preocupa cu mi, e trein ta sigui core, si bo no bati bel y babo un caminda cu abo no ta tel. Sigui sera wowo pa bo mira nada, bebe pata pata, sigui baila bo bachata, ora bo bini bay pa reclama libertad, mi Dios, Jesús lo bo spanta, pasora ya ta laat. Pueblo sigui baila, sigui goza, sigui drumi, no preocupa bo cu mi, e trein ta sigui core, si bo no bati bel, den pa bo un caminda cu abo no ta tel. Pensioen behes no por subi, paso gobierno no tin placa, onderstand no por move, no por ranca cebulla vaca, hende cu nunca por uni a haña otro lie, pa subi nan propio salario llegan a bashina saque gobernar. Pueblo sigui baila, sigui goza, sigui drumi, no preocupa bo cu mi, e trein ta sigui core, si bo. Direkshon di gobièrnu ta meskos ku tra un fli. Bo tin ku usa bon speilu sin evitá sukumbí. Ta papel i kalidat riba e fli bo mester pla. E lei no por ta barata i bo no por usa la. Pueblo sigui baila, sigui gosa, sigui drumi, no preocupa bo cu mi, e trein ta sigui core, si bo no bati bel, ei pa bo con caminda cu abo no ta stel. Pa subi un fli mancaron, miho bo purba cu capo, paso den wega di capo, maske ke tira mulina, bo ta sa kin ala den. Capo ta stop cu mulina, ba caba ke pantomina, bo tin no di usa len. Pueblo sigui baila, sigui goza, sigui drumi, no preocupa bo cu mi, e trein ta sigui core, si bo no bati bel, ei pa bo con caminda cu abo no ta tel. Raspa no seri neger, catapila den fontein, tropa duna permiso, huntu cu domein, ke caba cu nos historia, nan ke pa nos lubida, ma fontein y seri neger ta trera sagrado eta, si si si. Pueblo sigui baila, sigui goza, sigui drumi, no preocupa bo cu mi, e trein ta sigui core, si bo no bati bel, ei pa bo un caminda cu abo no ta tel. A pone un referendum, pueblo a bisa respete, no bini cu wega shushi, busca moda di cambie, pueblo a papia cla, ta autonomo en ke ta, direccion cu nos ke bay, no ta esun di Nicolai, Nicolai. Sigui baila, sigui goza, sigui drumi, no preocupa bo cu mi, e trein ta sigui core, si bo no bati bel, ei pa bo un caminda cu abo no ta tel. Doctor tin hopi berguensa y Fein ta hunto cune, nan dos a maca historia, hasta nos ta destruye, nan ta riba un pedestal, ma kico esaki ta bal, si bo kita nan honor, bisando nos mes no por, no no no. Pueblo sigui baila, sigui goza, sigui drumi, no preocupa bo cu mi, e trein ta sigui core, si bo no bati bel, ei pa bo un caminda cu abo no ta tel. Bolbe bira colonia, nunca nos lo acepte, mester pasa hopi cos, pa baca bira bise, Corsou lo keda nos pueblo, nos lo sigui impone, nunca nos lo permiti pa no hende traicione, no no no. Pueblo sigui baila, sigui goza, sigui drumi, no preocupa bo cu mi, e trein ta sigui core, si bo no bati bel, ei pa bo un caminda cu abo no ta tel. Sikisa, sikisa. Piscador topi mas cu rey. Sikisa, sikisa. E gobernante cu no tin ley. Sikisa, sikisa. Colonia nos lo no acepta. Sikisa, sikisa. Si otro ke ta na mester sa. Sikisa, sikisa. Ke hulandes nan ta conspira. Sikisa, sikisa. Nos pueblo mes un ta respeta. Sikisa, sikisa. Nan ke nos tuman en nos papel. Sikisa, sikisa. No solo así con mi papel. Sikisa, sikisa. El piscador tin cu keda cas. Sikisa, sikisa. Su playa nunca por subir más. Sikisa, sikisa. E griti pueblo tan ignora. Sikisa, sikisa. Tu playa e pueblo na traspasa. Sikisa, sikisa. Pues seri neger y nos fontein. Sikisa, sikisa. Bendición di tráfico men. Sikisa, sikisa. Sikisa, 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 sikisa. Si, Ziki Za. Ora tin a skirbi, ta frustrá, ta ta. El a bisa presis kiko tambe pasa. Si, si, bo sigui hasi loke bo ta hasi. Sigui hasi manera abo no ta frustrá. E hendenan aki ta bon bon, nan ta bon bezig, bolbe duna nan chèns. Awor dia mart ku ta bin aki bolbe duna nan chèns. Anto nan ta kabia hasi trabou ku nan a hasi einan. Sí, nos ta keda pone e punto klavenan. E punto klave no a tuma molèster pasobra ken ku bin, mi ta entrevistá Maruja, mi ta entrevistá hendenan di Trabou pa Kòrsou, kon bo ta bai salvaguardiá nos patrimonio nashonal, nos historia, kultura, nos áreanan natural, kon bo ta krea mas parkenan, e no-no zone. Nos medio ambiente, ta e basha porkeria di mangrove, ta e basha porkeria di CMC aya na na shoot, ah, bo ta bashando porkeria di CMC pasobra un traha un planta di chupa e awa sushi nana filtrele, ah, nos ta permiti CPA la laga e kompanianan di barko ku no mag basha e porkeria den nan den teritorio di laman pa nan pa negoshi na Kòrsou, laga un par di chupadó di Sapuconan ki chupa e porkerianan di den di barco cu zeta cu tuco y sa benta bashé na laman. Anto awero bay cumpra e pisca cu e piscadornan a cumpra enanan. Anto nan ta papia di ecoturismo, ora bo kibra bo mangrove, ora bo kibra bo ref, sepia a kibra ref na Boca Samí, sepia a kibra ref na construccion di e segundo mega pier. Nos ta papia di ecoturismo. Ecoturismo no, berdad ta un cantidad di hende cu masha hopi placa, pero nan ta mes frustra cu mi. Nan ta bin caminda cu ta destrui. Ke disi nan sen, nan ta hacié pa ora bo por convence nan cu hendenan na boca ta gana placa, cu hendenan na fuik ta gana placa di turismo, cu hendenan na banda riba, banda bou ta gana placa. Ku tin yen hende pará den rei na museo Kas di Pai Limaishi, ku tin yen hende ku ta bai sekende nan lokal na Soto, na Westpunt. No, e kosnan ku ta ser kreá ku ta fiktisio pa e hulandesnan so riba nos isla. Awor si nan por hasi win-win huntu ku nos, fantástiko. Pero e kos ta hasi, huntu nos ta gana sèn si no minimum loon. Ami ta keda bisa. No mira un otro, no manda niun hende bin kore niun stage aki pa zogenaamd sin ningun begeleiding di ningun mentor bin koe e trabou den dia di nos yunan di Kòrsou. Anto anochi nan ta kohe un job adishonal molosea den bario, inkluso pusta ecstasy. Nos tin kontrol di nan òf nos ke mente yu Kòrsou ta usa marihuana? Anto e hulandes no ta usa ecstasy? Ta kon bin ecstasy ta move? Ta ken ta e negoshantenan mas grandi di ecstasy na Kòrsou? Nos ta analisá ken ta esnan ku ta drenta den food and beverage na Kòrsou, so bibia tin den ta laba plaka tambe. Sí, ke desir di ku esei tabata nos programa di awe. Nos programa di awe nos ta bai para ketu. Na por di ser kantika ku abo ta gusta, pero mi ke ta tin sigur ku bo lo a komprondé e embargadura di loke entre otro Seth ta kanta i loke Sin Beile ta kanta. Pasobra ta hendenan ku a yuda nos wak i ku un amor grandi. Bo por bisa ku no tin dos kantante ku asina tantu amor den forma konsistente pa papiamentu, nos idioma. Nos idioma ku nan ke bora atrobe, pero ku ta resistente. Kòrda bo no, e hulandes no a logra dominá nos manera el a el a deseá di dominá. E manera nacional, ta hulandes ta papia nacional. Na e afrikaner na Zuid-Afrika ta papia un hulandes kibrá, Zuid-Afrikaans. Nan logra esei akinan. Ke si na ora nan drenta ta kon nan ta reposishoná. No ya usa palabra kolonisá, reposishoná ku plaka dor di kue e kosnan ku ta garantisá nos futuro djawe i dje generashonnan drenta den nan ku sèn. Explorá oportunidatnan. So nan ta bin siña bo, por ehempel, manera un plan ku Julius Coco tin. Si nan tin, nos por kumpra lechi, traha nos tipo di keshi. Ata nos ta gusta e keshi blanko di Venezuela o te keshi di di Hulanda. Pues si nos por traha ku nos sabiduria otro tipo di keshi, nos tambe por hasi e value added, balor adishonal na un produkto ku e ta hasi el bira mas karu. Ami ta felisitá esnan ku a presentá e ròm tambú. Bon e paketá, un ròm añehá ku su chapi, ku su barí, un produkto mas. Anto Ta e yu di Kòrsou mester bai pensa e ideanan nobo aki nan. I no lubidá, tin diferente otro hende ku haña sèn di Insel Air ka lanta diferente tipo di añejosnan, negoshinan, pasobra nan tambe por drenta den tipo di negoshinan. Si nan kòrda ku den turismo finalmente loke nos ta purba moda di hasi esnan ku ke ku e poder ta bin ku un tourism authority, Curaçao Tourism Authority, pa nan disidí ke ta pasa ku e kuarenta sinkuenta miyon florin nan. Anto e pregunta ta, kon bin ei denter nan e politikonan ta drenta pa hasi kos, drecha bar, drecha laman, drecha eseinan? Ta openbare werk tur esei birou ta. Esei birou ta esun ku ta ehekutá e kòntròl, stimulá e promoshon i e garantia di kalidat riba Kòrsou. Pero bo no tin un lei ku ta bisa ken ta hasi kiko kon. Ah, anto naturalmente Steven Martina a bisa mi, mi ta pasa te te un dia aki na 2018, ke ta na kaminda, ma nan ta sali bai sin trae. Pasobra bo mara e lei no, e por mishi i kòrta e salaminan pa partié pa amigu ku konosínan. Sino bo tin di traha konsistente pasobra ta kontrolá henter e negoshi, pasobra e bolo grandi ei ta bini, bo ta midié segun sifrasnan ku nos un tin awor aki, ku pueblo tin partisipashon, no kuantu sèn a drenta sino kuantu sèn hende na banda abou kon efekto multiplikador na banda abou ta, kuantu mas yu di Kòrsou no ta traha den den limpia kamber, traha shakes ku traha den bar ki kos sino ku tin diferente tipo di negoshinan, asta negoshinan nobo ku ku tin di bin i lo mi ke tende di un par di hendenan manera John Turet lo mi kombersá kuné atrobe riba e forsa di un kooperativa pasobra no lubidá Rabobank ta forsa di kooperativa di e kunukero anto nos tin di siña mi a para di un banko ku forsa internashonal ke desir si tin hopi oportunidat ta semper ta sapateá pasobra tur e oportunidat akinan nan ke hòrt'é fe nos tambe. Anto mi por laga ta rabiá òf fadá, no frustrá, pasobra mi sa bon bon kiko nan ta hasi. Nos ta para mei mei pa stòp e wega di hòrta futuro aktual i ku ta bini di e generashon einan. Te esei bo ta bai vota p'e. Bo ta bai vota pa esun ku ta garantisá ku drenta, ora e sali drenta, tantu mil kas den promé ai, tantu mil kas den di dos, no tin lista mas. Tur karetera drechá den promé ai, den di dos ai. Ku e e e kompanianan di seguro bisa nan tene ki nos ta pone un tim spesial pa kontrolá tur e mobilario pasobra un hende na nos ministerio ta sera wowo pa bo no tin no di paga e par di telefòn, e vangrail, e kosnan ku boso ta kibra. Anto pa pone un kòntròl riba riba e wega ku boso ta hunga einanan ku tur dos parti tin ta robes. Ora bo apliká regla, un por tin dos parti ku ta robes. Anto bin ku verkeerspolitie di nobo, krea trabou pa yunan di Kòrsou. Anto sak'é for di e área kaminda ta kaminda tin konkelamentu. Kita tur kaminda ku tin posibilidat. Polis a mustra waki ta pone seis hende humana. Nan bisa ku nan a faya 100%, nan ta den investigashon. Ora e kaba ku keda probá ku nan tabata den wega, nan ta haña nan kastigunan òf nan ta saka nan feliu. Pero ta esei nos tin di ban hasi para e korupshon akinan. Anto investigá. No pèrdè hopi tempu, pero start un forma sin desviá loke gobièrnu ta bin hasi pa kumpli ku derecho di pueblo, start un forma ku e kòntròlnan ki nan ta sigui, kontrolá Banko Sentral, kontrolá e bankonan lokal, kontrolá e kompanianan di seguro kaminda abo tin bo penshon, kontrolá e kompanianan di penshon ku a bira finansista di gobièrnu òf ta polítikonan tambe a bira. Kontrolá esakinan pa un resultá ku finalmente ami òf esnan despues mi no por kobra nan penshun pasobra meskos ku na giro a pèrdè tantu mion òf e banko Postbank no duna e sèn ku ta resultá anto esei ta nifiká un pèrdida pa e kompanianan di penshun akinan. Ke desi nos tin yen trabou i no bin bisa ku no tin sèn. E sèn ku tin einan i ke prioridat duna pueblo loke tin mester di dje. Pa wak un kantika mas ku mi tin pa bo sakinan aki. papel. Mi bon amigunan di mi bida, mi guitara, mi pen ku mi papel. Bon voluntad ku no sa falta, ta testigu di mi ser. Mi pensamentu ku ta krea, lokual ku mi konsenshi revel'é. Ku mi ta aki pa mi fortuna, lo miho ku tin den mi. Ma mi kurason na bo servishi i antoho, duna bo mester gusto i satura bo mas. Sinti e kalor di sentimentu i planta seka otro e bon ehempelnan. Mi bon amigunan sa bandona mi, nan ta mi instrumento diario di trabou. Nan forsa ku beyesa ta mi sabiduria, mi ta kompartí mi mundu ku abo i ku nan. Ma mi corazón na bo servicio y antojo Duna bo me segus y satura bo mas Sinti el calor di sentimento Y planta seca otro e bon ejempelnan Mi bon amigunan sa bandona mi Nan ta mi instrumento diario di trabou Nan forsa ku beyesa ta mi sabiduria Mi ta komparti mi mundu ku abo i ku nan Tiwara, tiwara, amigu Tiwara, tiguera, amigu Tiwara, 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 tiguera Sí, tiwara, tiguera, amigu Tiwara, tiguera, tiwara, tiwara, ta mi amigunan, ta mi amigunan, ta mi amigunan, ta mi Mi guitarra, mi pen ku mi papel, mi flauta, mi mandolin ku mi kuarta, mi contrabajo ku mi guitarra i mi koro semper ta kanta. Ta mi amigunan, e panadero, e drechado di auto, e kobado di piki, e mantanero, e ta mi amigunan, ta mi amigunan, ta mi amigunan. Sí, esei ta set right. Nan bo ta bai mira su amigunan ta su kitara pen ku papel. Enton nos a tende e amigunan ora e ta kompartí e informashon ku nan. I ami, yu hende ta paga mi pa mi ta sinta aki tras nan, ta tuma mi ku mil amor pa bai den historia, den informashon, den pasado. Pasobra ora mi ta kore outo, Mas stel mi dos lu mi tres spilnan pa mi por mira e area kaminda nan ta yama dodo. Si bo sta riba un bo no ta wak e dodo. Pasobra bo mester wak kiko ta bini patras di nan pasobra te esei ta kohe bo di sorpresa. Anto si Dios a bendiciona mi ku un kos grandi ta e hecho ku mi tin e abilidat i ku e feedback di bosnan. E feedback di mira un kantidat di kos pasobra asta kaminda mi no ta mira bosnan smil ta permití mi tuma esei na konsiderashon tambe. Ami sin ta kere ta frustrashon, mi ta kere ku ta informashon balioso pa mi sa kuantu inhustisia ta tuma lugá dor di polítiko ku gobernantenan riba nos isla i tur nan konsultonan ku ta yena nan saku kompletamente drenta den tur tipo di organisashon. Anto papia di vishon pa e próksimo 20 aña. Nan vishon ta próspero, sí. Anto e prosperidat ei nos ta buska pa tur hende. Kada ken mester tin e oportunidat einan pa si e hasi loke ta toka e, e karga su responsabilidat, e por bisa the sky is the limit. I si e no logra, ku por apoy'é di manera ku e por ta satisfecho sin tin no di kai den kriminalidat, pasobra esei ta nifiká pèrdida di su libertat. Anto ku e ekspreshon aki, ami no hende no tin vota pa mi, ami ora mi realisá ku e plataforma aki no tin followers mas, ora mi stòp, asina fásil, i lo no duel mi, pasobra mi a duna mi kontribushon. Pasobra si bo bai riba Google, bo pone Tico Vos, Bo ta bay mira cosnan como a traha fo'i mas di 20 aña. Bo ta mira con den Checoslovakia, na Rusia, na diferente pais e parti cultural con hende ta cue mi materialnan di hendenan manera Chimbe India y otro cantantenan, Grotini, e diferente grabacionnan cu ami a haci, pero pone den forma strategico pa crea un imagen internacional otro nos por. I ta nos tin di ban e diskushon nashonal di hendenan ku ta pretendé ku nos por, nos no por. Nos tin di bai e diskushon enanan, anto riba nos papia kon nan manera nan ta hasi no. Si ku tin yu kòrsounan den droga, si ku tin negoshantenan mionario ku ta abusá dje klase trahadó aktualmente yu kòrsou, ku ta abusá dje venezolano, ku ta abusá dje kolombiano, ku ta abusá dje esnan ku ta traha pa nan. Nos tin di sa ken nan ta tò. Pasobra tin bia nan ta sali asina ki nan ku un chèk asina grandi di ko ku nan a regalá. De Beibel ta bisa e fariseo ku tabata sali toka trompèt duna limosna. Anto nan haña spièrtamentu. Baña kaba e rekonosementu di esnan ku ta bisa, Hopi bon, mira un chèk ku tal banko a duna atrobe, mira un chèk ku ken a duna, tal seguro a duna kiko, mira un bondat ku tal hende a hasi. Pero Bijbel ta bisa, no laga bo man drechi mira loke bo man robes ta hasi. Anto bo Dios ku ta wak den bo kurason ta zòrg pa bo rekompensa den momento di bo debilidat. Anto nos tur tin momento di debilidat. Anto nos tur tin di hinka rudia pidi forsa. Nos tin di pidi forsa di Tata pa salba nos di esnan ku bisti na paña di karné. Nan ta nada mas ku lobo opresor ku ta gaña e pueblo, anto ta sakia e pueblo di nada. Anto nos no ta meresé esaki. Nos generashon ku ta bini no ta meresé. Ta nos tin di sali biba ku esei. Nos yama bo danki ku bo ta ta huntu ku nos. Nos ta terminá i danki pa bo sa ku nos no por a bai ku un guest awe, pero nos a bai si ku e informashon pakiko nos ta hasi loke nos ta hasi, pakiko Javier ku Natalie ku Dechenko ta gasta nan energia, no, nan ta hinka nan energia pa abo tin mas informashon, informashon ku abo por kontrolá, ku por yuda bo yega na desishonnan klave ku ta marka bo futuro despues di mart. Kende si ban pusha padilanti, anto den e parti di coronavirus, kòrda kiko Seth ta kanta. Segun nos ta biba bida, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo di nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapitan di nos botirema, pèrkurá pa nos pais. Dirigí nos porvenir, líbranos di indiferencia, forma unión ku nos escudo y bandera. Dunami un man Kòrsou, maske ta for di leu, dunami un sunchi Kòrsou di bo kurason. Reconoce nos tur su esfuerzo cu balor. Educa nos, siña nos historia cu nos yunan. Papia nos idioma, mantene nos bon custumber. Bisa, Biba Kòrsou! Keda den kas, bebe awa kayente i tene distansia sosial. Laba bo mannan ku frekuensia, tosa den bo koko di brasa, tapa boka i nister den lens i papel. No glomera pa evita transmishon, avisa. Percura pa nos pais, dirigi nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Dunami un man Corsou, maske ta for di leu. Dunami un sunchi Kòrsou di bo kurason. Nos mester vela pa tur, tantu grandi ku chiki, nos interes ta nos responsabilidat. Laba baña konstansia, bisti hanskon, kita sapatu, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, kuro pa malesa. Stop ku mal kustumber, stop ku mal manera, stop ku deterioro di nos konvivensia, ban alsa e potensia di nos pueblo di Kòrsou. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir. Libra nos indiferencia, forma unión cu nos escudo y bandera. Dunami un man Corsou, maske ta for di leu. Dunami un sunchi Corsou, di bo curason. Sí, asina ke nos yega na fin di awe. Mi ke rekorda bo si bo votamentu no ta bo asuntu so. E ta un asuntu di un selekshon, un proseso, un modelo. Mi ta siñando bo kon e modelo i ta di skrap hende traishonero, hende ku a vota pro, pro, pro kontra bo. Ta wota bo ora pa bo skrap su nòmber. Anto ora bo kabi skrap e nòmber ei, ta bin sali un kantidat di hende ku bo ta bisa esaki òf esaki òf esaki. òf esaya. Reuní ku bo famia, reuní ku bo amigunan. Nos finalmente tin amigunan. Pasobra e pais aki ta di nos. Reuní ku nos hendenan, puntra nan kua ta kua ta e nòmbernan ku ta bula sali. Pa bo kuminsá un bista ta kua ta bin forma e gobièrnu ku ta bai bini na nan. Anto di huntu bosan ta bai yega, ey abo tin esei, ami tambe tin e, epa ora mi ratu. E nòmbernan aki ku nos tin, tin un serie tambe ta bolbe sali bin pari na nan. Anto e ora ta bira mas kla pa bo pa kua nan lo bo no vota sigur, pasobra ni abo ni bo amigunan lo no vota p'e. Anto kua nan ta e oportunidatnan ku abo ku bo amigunan ta keda liber sin tin no di influensia otro pa skohe pasobra ta bon eskoho. Ke si ora bo ta eskohe den bon ku menos bon, bo ta eskohe den bon eskoho, anto bo tin sigur ku mayoria di bosnan pensamentu ta bai ta den e formashon di e gobièrnu nobo akinan. Niun gañadó, niun hende ka bisa bo no tin plaka, anto a gasta tur bo plaka. Te ora nos ta bai yega na un votamentu bo a sabi. Pero tene pasenshi ku mi. Tiki tiki mi ta bai revelando e modelo ei di analisá e politikonan. Anto skucha nan awe no. Awendia nan ta nan ta nan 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 ta subi, nan ta bin gaña un kantidat di kos, bin papia di un kantidat di kos, nada di e kosnan ku nan hasi. Ki ora ku nan papia kos ei ta un motibu mas pa bo bisa, An, esaki ta un otro motibu pa mi skrap e. Ta disi bo por tin nòmbernan ku bo a skrap dies bia, anto bo tin sigur ku eseinan no ta aparesé. I mi ta garantisá bo, mayoria dje esnan gañadónan ei ku a gaña nos, ku ta kore bai radio, ku bo ta kansá di tende nan sin ku bin splika ku kos ku ta robes ta bon, mayoria di nan ta bai keda afó. Esei ta pasobra abo ta eskohe mas mihó. Felis dia, te mañan ku Dios ke, i tin mañan Politico Maruja Chirinos huntu ku mi. Felis dia.